Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Bin Amudi Alkatiri, partisipa iha diskusaun finál globál Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024 iha Parlamentu Nasionál, kuarta-feira ne'e. Kuaze tuku 9 liu minutu 30, Alkatiri hakat ain mai iha Parlamentu Nasionál hodi partisipa iha debate finál globál OJE 2024 hodi vota kontra. Tuirmai deklarasaun kompletu husi Sekretáriu Jerál Fretilin, Mari Bin Amudi Alkatiri. Ha'u vota kontra tanba ha'u laran moras. Ha'u la vota kontra tanba klima ke ita harii iha diskusaun do programa governu nian, ita la iha kapasidade atu kontinua. Ha'u vota kontra em nome da Fretilin, da bancada, e de 178 mil votos de ABC. Ha'u vota kontra tanba saida mak ami promete. Promete atu halo opozisaun konstrutiva. I ha'u haree husi parte seluk la komprende saida mak opozisaun konstrutiva. Parte seluk hanoin katak opozisaun konstrutiva é ita-boot sira sai Estadu i ami em sentidu permanente. Tanba ne'e mak ha'u vota kontra. Opozisaun konstrutiva sempre signifika interasaun pozitiva. Ne'e mak opozisaun konstrutiva. Interasaun konstrutiva entre sé mak ukun, ke bele tenke ukun ba povu tomak, i sé mak halo opozisaun atu serví mós povu tomak. Ne'e mak opozisaun konstrutiva. Tanba ne'e, ha'u lori Fretilin tomak mai vota kontra orsamentu ne'e. Ha'u vota kontra mós tanba ha'u leet iha orsamentu ne'e. La iha indikadores para bele hatudu ba ita, ita la'o ba ne'ebé. Indikadores de dezempeñu falta iha orsamentu. Ita tau medidas oioin, maibé la hatudu dalan ba ita ba oin ne'e halo sá. Tanba ne'e ha'u vota. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.